Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари Садовый микрорайонта хӑҫан пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлӗ? Унти шкул ачисен хальлӗхе ытти вӗренӳ учрежденисене мӗнле майпа ҫитмелле? Ҫак тата ытти ыйтусене Уҫӑ хула проекта хутшӑнса Шупашкар администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Алла Салаева хуравларӗ. Ленин районӗнче пурӑнакансемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вуниккӗмӗш шкулта тӗл пулчӗҫ. Пухӑннисенчен нумайӑшӗн ачисем ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ спорт залӗ тӑваттӑмӗш хутра вырнаҫнипе кӑмӑлсӑр. Физкультура урокӗ вӑхӑтӗнче юнашар пӳлӗмсенче вӗренекенсен шӑплӑх пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать, теҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах секцисемпе кружоксем ҫителӗксӗр. Пултарулӑха аталантарма ачасем ытти культура тата спорт учрежденисене ҫӳреме тивет. Хула администрацийӗн ертӳҫин социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен ҫумӗ Алла Салаева шкул олимпиадисене сахал хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫак енӗпе хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче Садовый микрорайонта пурӑнакан 111 ача вӗренет. Вӑтӑрӑшӗ кӑҫал пӗрремӗш класа кайӗҫ. Вуниккӗмӗш автобус вара сайра ҫӳрет. Ҫавӑнпа хушма транспорт уйӑрса парсан аван пулӗччӗ, терӗҫ пухӑннисем. Хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Наталья Маслова каланӑ тӑрӑх, ҫапла майпа чи кӗҫӗннисене ҫеҫ турттарма пулӗ. Ҫак ыйтӑва Садовый микрорайонта шкул уҫӑлни татса пама пулӑшӗ. Ӑна ҫитес ҫул тума пуҫлаҫҫӗ. Вӑл Чӑваш Енре чи пысӑкки пулӗ. Унта 1600 ача вӗренме пултарӗ. Ҫавӑнпа проекта чылай вӑхӑт хатӗрленӗ, пӗлтерчӗ Алла Салаева. Ленин районӗнче пурӑнакансене шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Репин урамӗнче ҫул питӗ япӑх. Ҫынсем это хӑйсем тӑваҫҫӗ вӑл ҫула, то есть чулсем хураҫҫӗ, цемент. Ҫынсем лайӑх ҫула тума тӑрӑшаҫҫӗ, анчах ҫителӗксӗр. Кунта япӑх ҫул, ача-пӑчасем чупаҫҫӗ, велосипедпа та ярӑнаҫҫӗ, но кунта та грунтовый это пур ҫул, в общем, ну, тумалла вӗсене. Ҫынсене Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Максим Андреев хуравларӗ. Шупашкарта паха тата хӑрушсӑрлӑх автомобиль ҫулӗсем федераци программипе ҫулсене ҫеҫ мар, тротуарсене те юсаҫҫӗ, терӗ вӑл. Кӑҫал асфальт ҫӗнетме 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ытларах пайне Ленин районне. Влаҫсем пухӑннисене Уҫӑ хула порталпа хастартарах усӑ курма сӗнчӗҫ. Унта тӑтӑшах мӗнле те пулин проекта пахалаҫҫӗ. Хула илемӗшӗн тата хӑтлӑлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.